kev puv kev tuag mus rau Tswv Yexus. Nyob moo ib txhis, nyob moo ib txhis, nyob nrug kev keeb sab quas ntseg, nyob nrug Vaj Leej Txiv Vajtswv pim txhua tus txhua tus. Tau moo nyob, tau moo nyob kav sab lug, tau moo nyob kav sab lug, yuav tseg ncu txhua lub neej nyob rau hauv lub qab ntuj. Yuav tseg ncu txhua lub neej txom txom nyem nyob rau lub nplaj teb. Tswv Yexus yog txoj kev hlub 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 hlub, nws yuav coj tus kws ntseeg Tswv Yexus rov moo nyob saum ntuj. Ces ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm no zoo kawg nkaus. No yog Vajtswv lub suab hu lug rau peb tuab neeg nplaj teb qha rau peb txug Vajtswv yog leej twg mas zoo kawg nkaus. Ua Vajtswv tsaug rau tej lub sij hawm tshwj xeeb zoo li nuav hab. Txij nuav mus rau tod ces peb yuav lug nyob rau huv Vajtswv txuj lug lawm. Peb txawm tsis muaj leej twg los Vajtswv yeej nrug peb nyob. Ncu ntsoov has tas Vajtswv nrug hab Vajtswv tiv thaiv tug uas noog Vajtswv lug, Vajtswv tsom kwm, Vajtswv saib xyuas txhua lub sij hawm es ua Vajtswv tsaug. Yog li hnub no peb yuav rov qab lug nyob rau huv Vajtswv txuj lug rau ib tsoom phooj ywg. Vajtswv lub suab, Vajtswv hu txhij hu txhua, qha txhij qha txhua rau peb neeg nplaj teb, tab sis coob leej ntau tug tsis xaav nov, tsis xaav nrhav, tsis xaav kawm, tsis xaav pum, tsis xaav paub, vim qaug laig rau lub neej nyob rau lub nplaj teb nuav lawm. Mas yog li cas peb txuj nkauj ntawd yog Vajtswv txuj lug qhuab lug qha lug ntuag lug caw rau tuab neeg, leej twg nov tig lug cuag tug ntawd tug ntsuj tug plig txhaj yuav dim kev pluj tuag, yog kev tuag nyob rau zag ob nyob rau saab plig. Ces nqaij dlais tawv tsis muaj ib tug yuav dim, tab sis tug ntsuj plig yog yus ntseeg yus yuav dim, dlaab ntxwg nyoog yuav txeeb tsis tau yus tug ntsuj tug plig mus nyob rau huv ntuj tawg, tab sis yuav tau mus nrug Vajtswv nyob saum Vajtswv lub teb chaws, kws Tswv Yexus tub mus ua ntej mus npaj ca lawm. Yog li hnub no peb yuav rov qab lug nyeem qhov nuav saib nws yuav qha li caag rau kuv rau koj yog. Mas peb yuav rov qab lug nyeem lug kawm ua ke nyob rau 1 Petus tshooj 3 nqe 14 mus kom txug rau nqe 17 saib nws yuav qha li caag rau tug kws yog tug ntseeg los yog rau tug kws lawb dlaab los yog rau tug kws tsis ntseeg tsis tau lawb dlaab yom. Mas nws has le nuav, nws has tas, txawm yog has tas mej yuav raug txom nyem vim mej ua yaam kws yog, mej ua qhov kws yog los mej ca le zoo sab, ca le zoo sab, tsis xob ntshai, tsis xob nyuaj sab, txhob tsim teeb meem. Tsis txhob nyuaj sab, txhob ntxhuv sab qhov kws luag yuav ua nruj ua tsiv ua nyuaj rau mej. Mej lub plawv mas yuav tsum dlawb huv. Mej lub plawv yuav tsum dlawb huv hab muab cai mus rau ib qho rau tug Tswv. Kuas yug yuav tsum npaaj txhij zog hab qha rau txhua tug, yog puab nug yug yog ua caag koj txhaj le ntseeg le kws naj nub nua koj ntseeg. Mas kuas yug has lug hab kuas fwm hab saib taug. Ceev peb lub plawv kuas has rau qhov zoo los yog ua qhov yog xwb. Yog muaj tuab neeg has lug tawm tsaam koj, mas Thaum kws puab pum txuj kev zoo hab lub neej zoo kws koj ua neej nyob le kws yog tug ntseeg, mas yuav ua rua puab txaj muag. Yog Vaajtswv xaav kuas koj raug txom nyem, ces nwg yeej zoo dlua yug raug txom nyem. Raug txom nyem, raug tsim txom yog yaam kws tub yog yug ua qhov yog ua qhov zoo, es yug tsi ua qhov yuam kev tsi ua qhov phem yog. Muaj ib co mas Vaajtswv txuj lug nuav qha le nuav rua peb, mas nwg qha rua peb txug peb kws yog ib tug, yog peb ua ib tug ntseeg, luag paub has tas peb yog ib tug ntseeg, peb nyam ua qhov zoo, peb nyam ua qhov yog, peb has lug tseeb. Vim peb txuj kev ntseeg nyob rua huv peb tug Vaajtswv ces tuab neeg yuav ntxub peb, luag yuav has lug tawm tsaam peb, luag yuav has lug phem rua peb, luag yuav has lug saib tsi taug peb. Los kom peb yuav tsum ua sab ntev yuam has lug zoo rua luag saib taug luag. Vim yug tub paub qhov yog paub qhov zoo, ua yog ua zoo lawm. Yog le ntawd, yuav tsum cais los tshem yug lub plawv moog nyob rua ib qho. Qhov ntawd txha hum Vaajtswv tug dlej sab yog. Mas yaam kws yug zoo hab ua yog, yog tawm huv lub plawv tuaj na, mas tuab neeg yuav tshev yug, yuav tawm tsaam yug. Yog leej twg ua ntawm tug nplaig lub qhov ncauj tuaj xwb, qhov ntawd tsi caj sa. Tab sis yog txuj kev ntseeg caj sa nyob rua peb nruab sab nruab plawv lawm, ces peb txhad le ua tau le kws Vaajtswv txuj lug qha txhua yaam nuav kom peb npaaj txhij zog. Thaum luag yuav nug koj, luag yuav has koj, los kuas peb teb tau qhov yog kws yog Vaajtswv seem hab yog ib tug ntseeg, es peb nyob rua huv Vaajtswv, mas luag txhad pum tas qhov txuj kev kws peb ntseeg, tej dlej num zoo kws peb ua yog le caag, yuav ua rua luag txaj muag. Txhais tau tas yuav tsum ua tug qauv zoo ua ntej rua luag pum, ua tug qauv zoo rua luag coj, rua luag txhad pum has tas yug yog ib tug ntseeg tau qhov tseeb, ua tau qhov zoo, ua tau qhov yog. Mas txawm yog Vaajtswv yuav pum zoo ca yug raug txom nyem, raug kev tsim txom, raug kev tawm tsaam, los kuas yug ca le, qhov ntawd yuav zoo dlua le kws yug moog ua qhov tsi zoo, ua qhov tsi yog, ua qhov yuam kev os. Dlhau ntawd peb yuav moog nyem ntxiv moog txuas rua tshooj 18 moog saib nwg rua has txug Tswv Yexus yog tug kws raug kev txom nyem le caag, raug kev tsim txom le caag, yog rua kuv rua koj rua tuab neeg nyob rua lub nplaj teb hov ntawm nuav. Mas nwg has tas, tug Cawmseej raug kev txom nyem hab nwg tau tuag vim yog peb tej kev txaug kev txhum kev phem kev qas. Hu ua kev txaug kev txhum kev phem kev qas no tes txhua yaam kws Vaajtswv tsi nyam kom peb ua, Vaajtswv txwv kom peb txhob ua na yog. Txhua yaam kws tuab neeg nplaj teb ib txwm ua ib txwm nyam ces tsi yog Vaajtswv seem. Vim Tswv Yexus yog tug ncaaj nceeg tug dlai huv heev na, ces nwg tsi xaav kom peb pheej muab peb ua kom peb khub peb dlub, es pheej mus nyob qhov tsaus ntuj zoo le tug dlig muag, zoo le tug tsaug zug tsi sawv lug na, nwg tsi nyam. Yog le tug Cawmseej yog Tswv Yexus, nwg txhad le tuag vim peb tej kev txhum. Nwg tuag ib zag xwb ces tau taag nrho rua txhua tsaav txhua yaam rua tug kws leeg hab txais yuav na. Mas tsi yog has tas Tswv Yexus lug tuag saum tug ntoo khaub lig ces tug tuab neeg txhum, tug tuab neeg phem neeg qas, tug tuab neeg ncaaj nceeg los yuav dlim taag nrho, nwg tsi yog. Tswv Yexus lug tuag tau rua qee leej qee tug, tau rua cov kws nwg txaus sab thum tej kev phem kev qas kev txaug kev txhum kws nwg ib txwm ua. Nws txaus sab lug leeg has tas nws yeej tau ua, nws txaus sab lug qha rau Tswv Yexus has tas nws tso txhua yaam ntawd tseg, es kom Tswv Yexus muab nws hloov dlua tshab, hloov lub hlwb txuj kev xaav, hloov txuj kev ntshaw nyob nruab sab nruab plawv, hloov nws tug nplaig kev has lug, hloov yaam nws saib, hloov yaam nws nov, hloov nws lub neej, hloov nws txuj kev ntseeg, tuab si, es muab nws yug dlua tshab, hloov dlua tshab, pauv dlua tshab tag tag, yaam nkaus le kws ib tug me nyuam nyuam qhuav yug tshab tshab. Tug ntawd lauj, Tswv Yexus lug tuag yog tuag rau tug zoo le hov na. Tswv Yexus tsi yog lug tuag rau ib tug kws nws paub los nws tseem pheej nyam mus ua phem ua qas na yom, ua nruj ua tsiv, tsi yog rau tug hov. Mas Tswv Yexus yeej tsi tau ua kev txaug kev txhum, Tswv Yexus yeej tsi muaj kev txaug kev txhum. Tswv Yexus lug nyob rau lub nplaj teb no tau 36 xyoo, tau 33 xyoo ntau xwb sub, nws lug nyob tsi ntev, vim Vaajtswv yeej tso nws lug nyob ib vuag le ntawd xwb. Ces nws yeej yog Vaajtswv 100%, hab nws ho lug yug ua tuab neeg, ces nws tsi yog ib tug tuab neeg yuav ua le tuab neeg nplaj teb es nws yuav nyam lom zem nyam kev nkaum kev nraug kev plees kev yig quav dlej quav cawv, Tswv Yexus tsi yog tug hov. Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb yog lug qha txuj kev rau tuab neeg rov qaab mus tsev, rov qaab mus cuag Vaajtswv Vaaj Leej Txiv kws tso peb lug rau lub nplaj teb no xwb. Tswv Yexus yog txuj kev es nws qha kom peb yuav tsum moog Tswv Yexus txuj kev, taug Tswv Yexus txuj kev, tau Tswv Yexus txuj kev, taug Tswv Yexus tug neev taw txha rov qaab mus txug chaw. Nws yog tug kws lug qha rau peb xwb, nws yeej tsi tau ua txaug ua txhum, vim nws yeej paub has tas tuab neeg nplaj teb ruag ruag yog lub nplaj teb no dlaab Ntxwg Nyoog lug tshwj lug kaav, dlaab Ntxwg Nyoog lug tshwj lug kaav tuab neeg nruab sab nruab plawv lawm, ces tsi paub ntshai Vaajtswv na. Ces Tswv Yexus tsuas yog tug lug qha peb xwb, qha txuj kev ncaaj kev nceeg kev ua zoo kev dlawb kev huv rau peb xwb, nws tsi tau ua txaug ua txhum hab. Nws lug tuag rau cov kws Nws lug tuag rau cov kws muaj txaug muaj txhum es txaus sab rov qaab lug rau ntawm nws. Nws tuag, Tswv Yexus lug tuag kuas coj tau peb rov qaab mus cuag tau Vaajtswv. Vim dlhau ntawm Tswv Yexus lawm, tsi muaj tug yuav coj peb rov qaab mus cuag Vaajtswv. Dlhau ntawm Tswv Yexus lawm, peb yuav nrhav tsi tau txuj kev rov qaab mus cuag Vaajtswv, vim tsi muaj tug lug theej peb txhoj tso peb dlim, tes peb yuav rov qaab mus cuag Vaajtswv tsi tau. Yog le Tswv Yexus yog tug miv nyuam yaaj kws los muab tua theej txhoj. Tswv Yexus yog tug Cawmseej kws los muab tua es cawm tau peb yom. Mas Tswv Yexus lug tuag tsuas tuag ib zag, Tswv Yexus lug yug tsuas yug ib zag xwb. Tab sis Moob ib txwm muab tsaj muab txhuv lug tua theej txhoj, mas tsi yog tua ib zag. Kuas peb paub has tas Moob tua tsaj tua txhuv theej txhoj mas tua taag los tua, tua taag los tua, vim tsaj txhu tej roj tej ntshaav tsi yog cov ntshaav caj sav, tsi yog cov ntshaav dlawb huv, tsi yog cov ntshaav muaj hwj chim. Qhov Moob ua ntawd dlaab Ntxwg Nyoog quab yuam kuas Moob ua, dlaab Ntxwg Nyoog dlaag Moob ua xwb os. Mas tej zag nws tsuas theej tau qhov nyuam hov xwb. Tab sis Tswv Yexus lug tuag theej peb txhoj, mas Tswv Yexus muab tau txuj sa rau peb no. Vim Tswv Yexus yog txuj sa, ces nws muab nws txuj sa rau peb. Nws lug tuag ib zag xwb, theej ib zag, muab nws cov ntshaav lug ntxuav peb tej kev txaug kev txhum kev phem kev qas, lug hlawv peb lub neej qub pov tseg. Tes Tswv Yexus yog txuj sa ne. Yog koj lug txais yuav txuj sa ces koj tau txuj sa. Tes Tswv Yexus le mas nws txuj sa, nws tej roj tej ntshaav, mam caj sa os, tsis yog li kws tej roj ntshaav tsaj es koj muab tua ces cov ntshaav ntawd tus tsaj tuag ces cov ntshaav tsis caj sa na. Tswv Yexus yog txuj sa, nws lug tuag ib zag xwb ces theej tau peb, tso tau peb dlim, hab qha tau txuj kev rau peb rov qaab mus tsev, mus cuag tau Vaajtswv Vaaj Leej Txiv, vim Tswv Yexus yog txuj sa, tej tsaj txhu tsis yog txuj sa na. Nws lug tuag rau peb kuas coj tau peb rov qaab mus cuag tau Leej Txiv yog. Mas Tswv Yexus has tseg nyob rau huv phoo Yauhas has tas, Tswv Yexus tuag nws tub sawv rov qaab lug moog lawm mas nws yuav tsis tuag ib zag li. Qhov nws lug tuag ib zag ntawd twb yog lug txuas peb rau ntawm Vaajtswv xwb os. Yog li peb yog leej twg ntseeg tug Tswv Yexus, lug txais yuav tug Tswv Yexus, lug ua lub neej nyob rau huv tug Tswv Yexus, ua ib tug ntseeg hab noog lug, ua ib tug ntseeg ncaaj nceeg, ua ib tug ntseeg txuj hwj chim, ua ib tug ntseeg dlawb huv, tuav txuj kev ntseeg ruaj ruaj, tuav txuj kev ntseeg caj sa, ces tug ntawd cev nqaij dlaim tawv txawm tuag lawm los tug ntsuj tug plig txug caij txug nyoog, Tswv Yexus, thaum kws nws cev nqaij dlaim tawv tuag na, nws tug ntsuj tug plig yeej mus nrug Vaajtswv nyob. Kuv has nuav yog has rau tug ntseeg es txuas tau txuj sa rau Tswv Yexus xwb os. Mus nrug Vaajtswv nyob tab sis thaum Tswv Yexus rov qaab lug ces tug ntsuj plig yuav rov qaab lug nkaag rau lub cev qub ces yuav sawv lug, yuav plhis mus ntsib Tswv Yexus saum ib nta ntuj ces yuav rov qaab mus nyob Vaajtswv lub teb chaws. Ces cov kws tseem ntawd yog cov tuag ua ntej os, cov tsis tau tuag no ces cov ntawd mam li plhis mam li yaa mus ntsib Tswv Yexus saum ib nta ntuj hab. Mas Tswv Yexus yog tug kws yuav coj peb rov qaab. Txuj nkauj puas taab kuv tso peb noog has tas Tswv Yexus yog tug yuam sij qheb rooj ntug, qheb rooj ntug rau txhua tug no yom. Tswv Yexus yog tug ntaiv ntuj rau kuv rau koj. Nws yog txuj kev ntaag na, txhua yaam peb tshwm mus ntawm Tswv Yexus tes peb rov qaab mus cuag tsis tau Leej Txiv, mas nws lug tuag kom nws coj peb rov qaab mus cuag tau Vaajtswv. Vim Vaajtswv tso peb lug rau lub nplaj teb no ces coob leej ntau tug, ca le raug dlaab ntxwg nyoog lug tsim lug tswj lug kaav ces rov tsis tau mus cuag Vaajtswv. Tswv Yexus txhaj yuav tsum tau lug tuag, lug ua teg hauj lwm no kuas tav es txuas peb rau ntawm Tswv Yexus txhaj txuas tau rau ntawm Vaajtswv no yom. Mas nws yog li ntawd mas nws lub cev tuag, tab sis nws tug ntsuj plig caj sa muaj sa nyob. Mas Tswv Yexus tsis zoo li peb tuab neeg nplaj teb es luag muab tua taag luag muab faus rau ntawm, luag muab coj mus tso rau ib lub qhov ntxaa yawm puab txaug nyob ntawm ib phaab pob zeb los ib phaab pob tsuas yom. Mas tuab neeg tuag tes nws ca le lwj tes tshuav nws cov pob txhaa tshuav cov khaub dluag, tab sis Tswv Yexus tsis yog li hov. Nws tsuas yog tuag kuas nws mus ua tau hauj lwm xwb, tab sis thaum nws sawv lug na yog nws plhis plho lub cev kws yog nqaj yog tawv yog roj yog ntshaav li tuab neeg, nws plhis xwb os, lub cev tsis nyob ntawm lub qhov hov na. Mas tuag ntawm sab nqaj tawv tab sis nws sawv rov qaab lug na yog. Mas Tswv Yexus txuj sa cev nqaj tawv ntawm nplaj teb nuav tuag, tab sis nws tub sawv rov qaab lug, nws tug ntsuj tug plig tsis tuag, nws plhis nws sawv lug xwb nws tsis tuag na. Tswv Yexus tsis tuag li peb tuab neeg os. Mas tug Cawmseej lub lug nuav nws has tas, tug Cawmseej tau moog qhuab qha rua cov ntsuj plig kws raug txim lawm. Qhov nuav kuv ntseeg has tas yog has txug sab ntsuj plig os. Mas tuab neeg ib txwm qha mas pheej has tas Tswv Yexus nim moog pw lub qhov hleb qhov ntxaa tau peb nub sawv rov lug. Tab sis Vaajtswv txuj lug nuav has nuav tsis yog Tswv Yexus moog pw moog su na. Tswv Yexus moog qhuab qha rua cov ntsuj plig kws tau moog raug kaw rua tsev laj cuj. Nws Vaajtswv txuj lug nws has le nuav. Ces yog le nuav ces thaum kws tau ob nub, tau ob mo ib nub tseem ntawd na, Tswv Yexus moog ua hauj lwm nyob rua huv tub tuag teb os. Yog peb yuav saib raws le nuav na, has tas tug Cawmseej moog qhuab qha rua cov ntsuj plig kws raug kaw no na yom. Qhov nuav yog has txug sab ntsuj sab plig na. Mas Tswv Yexus tsis yog tuag es mus pw zoo zoo rau lub qhov hleb qhov ntxaa na. Nws yuav tsum tuag ntawm sab cev nqaij dlaim tod nws tus plig txhaj mus ua hauj lwm tau nyob rau huv dlaab teb huv tub tuag teb na. Nws qha li ntawd rau peb, nws tsis yog mus pw tog xwb os. Cov kws Cov ntawd yog nws mus qhuab qha rau cov tuab neeg kws nyob rau tam Nau-es es dej lug nyab nplaj teb na, es tsis noog Vaajtswv lug na, es tau raug dlej nyab tuag taag na. Tswv Yexus mus qha rau cov hov no, yog qha rau ntsuj plig xwb, tsis yog qha rau cev nqaij dlaim tawv. Le naj nub no kws kuv qha koj, koj qha kuv tsis yog le hov na. Tam hov cov tuab neeg hov coob heev, tab sis tsis tau nyob puv lub nplaj teb nuav, es puab raug dlej nyab tuag taag tes Tswv Yexus mus qhuab qha rau cov ntsuj plig ntawd. Mas Tswv Yexus yeej ua, Vaajtswv yeej ua lub sab ntev tog puab. Thaum lub sij hawm kws Nau-es taab tom txua lub nkoj na yom, vim puab lub neej ua tsis ncaaj tsis ncig, puv npo kev txaug kev txhum, ces puab tsis hnov Vaajtswv lub suab, Vaajtswv yuav tsis has ncaaj nraim rau puab. Tab sis Vaajtswv has rau Nau-es, kom Nau-es qha rau puab, kom Nau-es ua tug qauv rau puab na yom. Coj Nau-es txua kag lub nkoj has tas, yuav tsum lug txua lub nkoj no kom tav mas Vaajtswv yuav tso dlej saum ntuj lug nyab lub nplaj teb no mas yus txhaj tsis tuag. Lub nkoj ntawd yog ib lub nkoj kws lim cov tuab neeg kws noog Vaajtswv lug hab hlub Vaajtswv. Mas lub nkoj ntawd yog lub kws yuav cawm puab tsis pub dlej nyab kom puab tuag na. Tab sis tam tuab neeg ntawd, cov tuab neeg ntawd tawv ncauj heev. Nau-es qha los puab tsis ua, Nau-es ua kag rau puab saib los puab tsis ua, thaum kawg puab txhaj raug dlej nyab tuag taag. Tab sis Vaajtswv hlub heev, Vaajtswv txhaj tso Vaajtswv Leej Tub lug moog raug ntsa saum ntoo khaub lig, es lug muab faus es nws tug ntsuj plig txhaj mus qhuab qha rau cov tuab neeg ntawd. Yog rau tam hov, cov tuab neeg kws tsis raug dlej nyab hab tsis raug pluj raug tuag nyob rau tam hov, nyob rau lub caij hov yog muaj yim leej xwb, Nau-es ib nam txiv hab peb tug nyab peb tug tub xwb. Tuab neeg nplaj teb tuag tag nrho, tsaj txhu tuag tag nrho, tej xyoob tej ntoo qhuav tag nrho nyob rau lub nplaj teb. Vim dlej tsis yog nyob nraag nyab kwj ha xwb, tab sis nyab thooj plawg lub nplaj teb tsis tshuav ib yaam dab tsi le. Ces nuav nws has tas, qhov nuav yog kev Qhov nuav nws qha has tas yog kev kws ua txuj kev cai rau huv dlej yom, rau huv dlej. Mas kev kws rau peb rau huv dlej, nws tsis yog has tas peb ntxuav peb lub cev kuas huv kuas dlawb kuas huv no na. Nws tsis yog ntxuav cev nqaij dlaim tawv kuas dlawb kuas huv no, qhov ua kev cai rau huv dlej hov na. Mas has le kws Vaajtswv txuj lug nuav ces qha has tas Nau-es puab tsev neeg yog puab rau huv dlej ntxuav puab tej kev txaug kev txhum no lawm thaum puab nyob huv lub nkoj es dlej nyab es lub nkoj ntaa yeeg rau sau nplaim dlej os. Peb mus ntxiv saib nws has li cas ntxiv. Mas qhov nuav yog qha tau has tas thaum peb ua kev cai rau dlej ntawd tsis yog ntxuav peb cev nqaij dlaim tawv, tab sis peb rau nuav nws qha tau has tas peb tub tau txuj kev cawm dlim kws peb tsis raug teem txim, yog kev txaug kev txhum. Mas yog ib qho kws peb moog cuag tau Vaajtswv nrug ntawm kev thov Vaajtswv, nrug Vaajtswv sib tham, nrug Vaajtswv sib raug zoo nyob nrug rua peb lub plawv nuav. Nyob nrug rua peb lub plawv kws has tas peb nuav yeej ua tau yog lawm. Tab sis coob leej ntau tug ua kev cai raus dlej taag tsi hloov yog, taag tsi hloov. Ces yog peb ua taag peb tsi hloov peb puas tau txuj kev cawm dlim hab peb puas mus cuag tau Vaajtswv mas? Peb puas mus ntsib tau Vaajtswv? Es peb thov Vaajtswv puas yog tawm huv peb lub sab lub plawv lub nruab nrog tuaj moog tag tag es qha tau tas peb yeej ua yog lawm? Qhov no puas yuav ua tau yog has tas tug Cawmseej tub sawv huv qhov tuag rov qaab lug lawm? Ua tau kawg yog peb noog Vaajtswv lug na. Yog peb noog Vaajtswv lug, peb coj le Tswv Yexus qha, peb ua le Tswv Yexus qha, ces ua tau kawg. Tab sis yog peb tsi noog Vaajtswv lug, peb tsi ua le Tswv Yexus qha, peb ua le peb has xwb ces nwg tsi tau rua yug. Mas tug Cawmseej tau moog rua sau ntuj hab nwg tau moog nyob ntawm Vaajtswv saab xis lawm. Cov tim tswv hab lub hwj chim nyob saum ntuj ceeb tsheej los puav leej fwm nwg tuab yaam nkaus. Nuav yog has txug tug Tswv Yexus lawm yog. Yog le qha rua peb tuab neeg nplaj teb paub has tas Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb, nwg lug ua dlej num rua ntau qhov, nwg lug ua dlej num rua coob leej ntau tug tav taag. Ces nwg txhaj le moog rua sau ntuj lawm, nwg yaa rov qaab moog rua sau ntuj lawm. Nwg moog nyob ntawm Vaajtswv Vaaj Leej Txiv saab teg xis. Mas cov tim tswv ceeb tsheej hab lub hwj chim ntawd kws nyob saum ntuj puav leej fwm nwg tuab si, puav leej qhuas nwg tuab si. Yog le peb yog tuab neeg nplaj teb xwb ne, ua caag peb ho tsi fwm tsi qhuas Vaajtswv? Vaajtswv Leej Tub lug ua num paab peb cawm peb nuav nyaav kawg nkaus lawm yog. Mas nwg qha rua peb txhua yaam kws peb has, txhua yaam peb ntseeg, txhua yaam peb ua yuav tsum yog tawm huv peb lub sab lub plawv lug moog na. Vim tug tuab neeg kws nwg tsi noog lug, tug tuab neeg nyam ua txaug ua txhum ua phem ua qas los yog tawm huv lub sab lub plawv moog tuab yaam. Es ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj lug nuav yog. Nwg qha Nau-es puab thaum cov tuab neeg lug teb chaws Iziv lug moog rua teb chaws Kana-as los puab lug phua plhawv huv tug dlej lab ntawd lug moog, ntawd yog puab raus rua huv dlej, ntxuav puab tej kev txaug kev txhum kev phem kev qas, kev pe dlaab pe mlom, kev ua txhua yaam thaum puab nyob teb chaws Iziv no na, puab txhaj dlhau tau huv lug moog es ua kom puab dlim. Tab sis txawm le ntawd los puab lug nyob tom tag nraag suab puam, puab tseem muaj cov tawm tsaam puab txhaj lug tuag taag tod moog tsi txug teb chaws Kana-as. Tsuas yog moog txug peb plaub leeg cov lug nraag lug hab cov lug yug nyob tom tag nraag suab puam xwb. Hab Nau-es tsev tuab neeg puab raus rua huv dlej, yog raus ntxuav puab tej kev txaug kev txhum kev phem kev qas kom puab tsi raug teem txim, yog puab raus rua huv dlej tuab yaam nkaus. Peb nyob rua tam nuav mas Tswv Yexus qha has tas tug kws yuav pum Vaajtswv lub teb chaws, tug yuav tau moog nyob Vaajtswv ntuj lub teb chaws, yog tug kws yug dlua tshab huv dlej, yug dlua tshab huv ntsuj plig, yug dlua tshab huv suav tawg txhaj yuav tau moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Tsi yog tug kws ua kev cai raus dlej, tsi yog tug tau kev cai lawb dlaab, tsi yog tug tau kev cai txais yuav Yexus, tsi yog tug tau kev cai txais ntsuj plig, tsi yog tug tau kev cai txais yuav lub hwj chim nplaim tawg. Cov ntawd tsi dlim na, cov ntawd tsi tau. Mas yug yuav tsum hloov dlua tshab, yug dlua tshab, pib dlua tshab, yug txhaj le yuav dlim, txhaj yuav tau txuj sa. Muaj coob leej ntau tug puab tau qhov kev cai lawb dlaab, puab lug lawb dlaab, tes luag coj puab has txais yuav Tswv Yexus ntawm lub ncauj taag, puab tub tsi txais, puab tub tsi hloov, ces puab tsi tau txuj kev cawm dlim. Tab sis puab has tas puab tau, kom puab lub neej quav dlej quav cawv quav yeeb quav tshuaj, lub neej txaug neej txhum tseem nyob huv puab, puab tsi tau txuj kev cawm dlim. Muaj coob leej ntau tug tau txuj kev cai raus dlej raus taag yog tug qub tsi dlim. Muaj coob leej ntau tug tau txuj kev cai txais yuav Vaaj Ntsuj Plig, tab sis tsis dlim vim puab txais tau, puab ua lub neej tsis ncaj tsis ncees, Vaj Ntsujplig tsis nrug puab nyob lawm. Ces kom peb nkaag sab na, Vaj Ntsujplig tus dlawb huv yog lub hwj chim nplaim tawg. Yog Vaj Ntsujplig tsis nyob huv koj ces koj yeej tsis tau lub hwj chim nplaim tawg lawm na, vim nwg yog tuab tug tuab teg hauj lwm xwb. Mas peb muab has yuam kev, peb has tas peb yuav txais yuav Vaj Ntsujplig taag lauj ces peb mam txais yuav lub hwj chim nplaim tawg, nws tsis yog. Vaj Ntsujplig lug tes lub hwj chim nplaim tawg yeej lug nrug ua ke. Qhov koj yuav tau lub hwj chim nplaim tawg koj yuav rau tau rau huv, nyob ntawm koj txuj kev ntseeg, nyob ntawm koj txuj kev khwv rau txuj kev ntseeg kev yug dlua tshab. Koj ua npaum li caag ces qhov ntawd lug npaum li ntawd rau koj. Mas peb muab saib has tas yog ib tug miv nyuas twg na yom, nws miv miv aiv, koj has mov rau nws noj koj tsuas muab rau raws li qhov nws noj tau xwb na. Nws lub plaab tseem miv miv nws noj tsis tau ntau ne, koj muab ntau rau nws noj ces nws kuj ntuav xwb. Mas tej miv nyuas miv aiv yeej haus tsis tau cawv yom. Yog li thaum Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug nyob rau huv peb, koj tseem mos mos ab na, ces nws tsuas lug li kws Vaajtswv pub rau koj xwb. Tab sis koj yog ib tug tuab neeg quag, tuab neeg kub sab, tuab neeg xaav tau Vaajtswv heev, koj siv zug nyeem Vaajtswv txuj lug, siv zug kawm Vaajtswv txuj lug, siv zug siv lub sij hawm lug nrug Vaajtswv sib thaam sib raug zoo, tso koj rau Vaajtswv ua tug siv ua tug coj ntag, Vaajtswv mam li yuav pub ntau zug ntau zug ntau zug lug rau koj na. Peb txhob xaav has tas leej twg lug txais kag Vaaj Ntsuj Plig tes lub hwj chim nplaim tawg txawm yuav nrov poog rau tug hov, nws tsis yog. Nws tsis yog. Qee leej qee tug nws nov vim nws tseem muaj kev txaug kev txhum, muaj kev mob kev nkeeg nyob rau huv nws nruab sab nruab plawv tej roj tej ntshav, ces lub hwj chim nplaim tawg yuav tsum lug mus hlawv nws tej phem ntawd tuag kom taag, lug mus hlawv cov ntsuj plig kom phem kom kub nyab kom taag, es txhaj zoo muab nws hloov dlua tshab, yug dlua tshab, pauv dlua tshab, mas tsis zoo ib yaam na. Es ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv txuj lug. Nub no peb yuav tsum fwm saib taug Vaajtswv txuj lug, kawm khaws coj ua, peb txhaj yuav dlim txhaj yuav dlhau taug yom. Es nub Tswv Yexus rov qaab lug, peb txhaj yuav sawv lub qhov hleb qhov ntxaa plig li plho mus nyob Vaajtswv lub teb chaws hab. Es nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua tug. Es peb mam rov qaab sib ntsib rau pig kig dlua ib nub tshab tom ntej no na.